أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. eléyìí ni àdúà Rabbana èyí tí ó máa wáyé látẹnu ọmọ ìyá yín Sheikh Mas'ud Hasbunallah. ẹ jẹ́ kí a tẹ́wọ́ kí a sì máa fi ọkàn bá àdúà náà lọ. Ọlọ́run kó gba àdúà ẹnì kọ̀ọ̀kan wa. Kitabullahi laysa lahu mathilun wa fi likulli mushakalatin dawahu wa hajatul ibadi lahu tibaa kama yatanaffasu linsanu lihawahu wa kam min illatin bil aizalat wa fil qur'ani lil marda shifahu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana afrighi alayna sabran wa thabbiti aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana wa ilaykal masir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa khata'na. Rabbana wa la tahmil alayna isra kama hamaltahu ala